syonthe no isu ũkwona syĩ vau ĩtheo wa kĩoo kyaku. Wamina kwitũmĩa, nĩsyĩkũũnenga ĩvuso ĩseo ya kũtumany'a. Ndakĩtalĩ na nyie nĩkwĩa atĩĩ, ethĩwa wĩ vau wĩna mathĩna me kĩvathũkany'o, ala ndakĩtalĩ ũkũelesya, na ala angĩ ndakĩtalĩ ũtevikĩa na kũelesya, ndũkekale na ũwau nyũmba wasye, ũsu nĩ ũwau waku, ũsoesye kũũnenga ndawa yasya, ũla mũtwe wakwa nĩwokĩlaa, ala maũũ makwa nĩmokĩlaa, kĩla kĩthũi kyakwa. Aiee, ndũkakyose ta kĩndũ kya kawaida. Kĩla ũkwĩka nĩ wose ĩtambya ya kũmanthana na ũiiti kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyeka. Nakyo kĩliniki kya Rafiki Herbal Clinic nĩkyo ũsũngĩo wa mathĩna asu ũtonya kwĩthĩwa wĩ namo. Wamina ũmũkũnĩa ndakĩtalĩ, wamũelesya mathĩna maku, nũkũũnenga matambya ala angĩ meatĩĩe kana maĩlĩte, either akwĩe ũthi sivitalĩ kana mũtumany'o kuma vau, na ĩndĩ ũiiti wake nĩ ũiiti wa kwĩkĩka. Nenda ndakĩtalĩ wambe ũtũelesye ila ndambũka sitũ, twasya kana sisi tunazunguka, tunahakikisha kwamba tunazunguka, na nĩ kana mũndũ ũtonya kwĩthĩa ayasya nĩliona ndakĩtalĩ kwa TV, ve andũ mambĩaa makomanaa naku na mayumya ũkũsĩ mũseo. Nilipatana na daktari, na vile tu anaongea kwa TV ndio anaongea in person. Ndiĩsĩ TV nĩmethĩaa mayona mũndũ ta ũkwĩthĩa e different. Na maitũnga mũvea mũno. Na ve mũndũ wĩthĩaa ena, twasya kana ũiiti wa Rafiki Herbal Clinic no ũmwe, ndawa no ila, ithimi no ila, lakini kuna mtu anakuwa na mea ma kwasya atĩ, "Wacha nipatane na daktari nimuone," na mũno mũno atumĩa. Thank you. Asante. Nĩtwĩw'aa mũno ona kĩthoka, vau twĩ na aini me nthokea maumĩte kwa kũndũ kwĩtawa Mbũanĩ. Masakũ mambĩa ndakĩtalĩ, na nĩ mapasta mambĩa, ithyĩ twonie ũineena, na twĩw'e na kĩkĩo kya Ngai. Na no twasye tũke, tũvike kwaku tũkwone, na tũkũelesye mathĩna maitũ kũu. Nĩ asante sana. Thank you so much. Twĩw'aa mũyo twĩw'a nĩ recognize ndakĩtalĩ na wĩa wake ũndũ ũkũthũkũma. Nakwa mambĩa kana ũndũ ũneenaa na ũũ ũneenaa in person, o ũndũ ũtulĩte, maisye ve mũndũ mbie ũthiaa o mũndũ mũuu, na in person ambĩa o mũuu, which is a good thing. Nĩsĩ kana wetha wĩ humble, wĩa wenyivya, Ngai akaũnenevya. Akakũkĩlya. Amen. Ngai akaũkĩlya. Amen. Amen. Twĩasya tuna branches sitũ. Na no kwenda ũtembea Rafiki Herbal Clinic. Andĩka ndambũka ĩno, pandũ ũsukĩtha makũmi na kenda kĩtabu Doctor Mudia akũthĩnĩkĩe mathĩna asu. Nĩthana matakĩtalĩ masomu, matakĩtalĩ mena ũtũĩka mwingĩ. Kũu amethĩwa na clinic-inĩ, ona wale ũmbĩthĩa, ĩtha wĩ mwĩanĩe, nũkwĩtwa mpaka ũvikie ũvoa. Ũmũnthĩ matukũ 19, twatinda mũsyĩnĩ wa Masakũ, na twatinda vakuvĩ na Rathi Supermarket. Matukũ 20, na mũthenyanĩ wa ũnĩ, na ngethĩa Mũlolongo. Etha nũkwenda kũmanya nake Doctor Mwĩthĩa wĩ Kajiado, wĩ Athi River, Kitengela, Pipeline na areas syonthe sya kũũya Embakasi na areas syonthe sya Mũlolongo. Tũkomane vaa vakuvĩ na 3D Hotel. 3D ĩũlũ, twĩ vaa ground floor. Ndũkalĩse ĩũlũ, ndũkalĩse ngolovanĩ, twĩ vaa ground floor. Na tũkwatana na Automat Supermarket. Nĩ Mũlolongo, vaa flyover ya yellow, na vaa vakuvĩ nĩ ngalĩ sya kũthi Nairobi. Na mũthenya wa Saturday nĩtwĩthĩawa Mũtomo, na Mũtomo nĩ ĩtina wa Frajan Supermarket, na Kambo nĩ ĩtina wa Kanzi Supermarket. Market. Na mũthenya wa Monday, Sunday, tũkethĩa matukũ 21, nĩ my birthday, na Happy birthday in advance. Thank you. Mũthenya ũsu wa kanisa, tũkethĩa twi celebrate 20 years ya wĩto mũseo, nĩ birthday yakwa, tũkethĩa tũki celebrate kwa Kibwezi, kanisani wa Jesus Victory Center, tunaisĩ tũisherekea myaka 20 ya wĩto mũseo. Na matukũ 21, tũkethĩa Makĩndũ, Makĩndũ nĩ kwa Makĩndũ Motors, na nĩ vaa vakuvĩ na police post, na thengeni ya Total Petrol Station, na ĩngĩ tũsianĩsye na Mumbuni Driving School. Na Monday ĩngĩ twĩthĩawa Kabati kwa Kanangu, vaa vakuvĩ na ATM ya Equity, Kibwezi nĩ vakuvĩ na kwa Tula Sivitali, na Monday ĩngĩ twĩthĩawa Ikutha Airview. Wa kelĩ, matukũ 23, kliniki Ndakĩtalĩ Mwĩthĩa mwene akethĩa Kathonzweni. Ũtelinĩ wa Ngomeni, vaa vetawa Willy Shakers, lelũ wa kũthi kũũya Vitale kana mpaa sokonĩ wa mboka, na tũsianĩsye na Kilome Hotel. Wamina kũketha Kathonzweni Tuesday, matukũ 23 ũkaethwa na ndakĩtalĩ akũiite. Wa kelĩ ĩngĩ twĩthĩawa vandũ vetawa Mombasa Mwembe, vakuvĩ na KCB Mwembe Tayari. Andũ ma Mombasa, nĩvo Mwembe vakuvĩ na KCB Mwembe Tayari. Ũka wa kelĩ matukũ 23, tũkethĩa KCB Mwembe Tayari, na nĩ vaa vakuvĩ na Naivas Mwembe, na nĩwelekele kalĩko kake ta kwa Ship Road. Wa kelĩ ĩngĩ twĩthĩawa Zombe kwa Maku, Zombe nĩ vaa kwa Maku Sunday Hotel, na ĩngĩ wa kelĩ twĩthĩawa Tala. Tala nĩ vaa vakuvĩ na Flavors, katikati wa Total na Eastmart. Andũ ma Tala, Ngũlũnĩ na Kangundo Road yonthe, tũthengeene na Flavors vaa vakuvĩ na Eastmart Supermarket. Matukũ 24 ĩkethĩa eve ya Christmas, tũkethĩa matukũ 24, Wednesday, tũkethĩa Matiliku kwa kĩmũtĩ Champion Inn. Champion Inn nĩ matanĩsyonĩ ma Kyangwasi kana Kĩlili na kũthi Ndovea. Vaa matanĩsyonĩ tũkethĩa vau. Ovisi witũ wĩ kwa Champion Inn, ũkũkwata ũiiti mũseo. Na ĩngĩ Wednesday twĩthĩawa vandũ vetawa Kavisũnĩ kwa Chapa Chapo. Wednesday ĩngĩ twĩthaa Matuu vaa kwa Kinatwa Sacco booking. Mũthenya wa Christmas 25th, tũkanengane off iliniki sitũ syonthe, tũketha tũvingũĩte, tũketha tũisherekea kũsyawa kwa Mwovosya witũ, ũla twasya kana nĩ wonderful counselor, mũtai mũnene. Tũketha twenda kũikũtawa na tũkwate masomo maumana mbeanĩ kuhusu ĩsyawa ya Yesũ Klĩsto. Na mũthenya wa matukũ 27, mũthenya 26, Boxing Day, tũkethĩa mũsyĩ wa Wote. Andũ ma Wote, ngethĩa Wote, ili kama ikiti ya mboka katika Tazama Agrovet na Cecil Hotel. Hotel. Na ĩngĩ Friday twĩthĩa Kaseke kũsenzya na kanisa wa Salvation Army, na Masakũ nĩvu vakuvĩ na Rafi Supermarket. Kwa Wonza nĩ lelũ wa KU, nĩ ĩtina wa Baraka Shop. Na mũthenya wa Saturday, matukũ 27, tũkĩthĩa Kambu. Kambu nĩ ĩtina wa Kanzi Supermarket. Asante. Na ĩndĩ ndambũka ĩsu, ethĩa ndũtonya kwĩthĩa wavĩtũa nĩ vala ndakĩtalĩ ũkũka vakuvĩ naku, kana ndũnamanya mũthenya ũla ũkũka, aĩ mũkũnĩe simũ namba isu syĩ vau ĩtheo wa kĩoo kyaku nĩ sya clinic ya Rafiki Herbal Clinic. Piga hata simu, usalimie hata daktari basi. Ũmũkũlye ĩkũlyo, nĩ mũtai ũte na kwĩthĩa e ndakĩtalĩ, nũnengetwe kĩnengo kya kũtaa. Na ningĩ no ũthi ona ũkatambũka nthĩnĩ wa clinic kyake, ũkatumany'a nake, ũkamũkũlya ona mawaitha ma life na nĩ vikĩĩa na kũtetheka. Nyie nĩ ũmwe katĩ wa andũ ala nasyaa mendee kũewa nĩ ndakĩtalĩ. Na ĩndĩ namba sya simũ nĩ 0722 100 900, 0722 100 na 900, kana 0788 4422 55. Namba ĩsu nĩ 0788442255, kana 0710 99 00 88. Na ĩndĩ namba isu syonthe syĩkũnenge ĩvuso ĩseo ya kũtumany'a na Doctor Mwĩthĩa kuma Rafiki Herbal Clinic kwa ũiiti mũseo. Tuma vau, nendaa tũlike mathĩna makonetye kĩthũi. Ĩĩ. Nĩtwĩtaa kĩthũi mũndũ aikoa kana ayathimwa, aiveva na thĩna, wĩna congestion ya kĩthũi kyaku, kana wĩna dry cough, nũkoa na ndũkumya makoa. Vena andũ methaa na irritation ya throat, kwĩw'a ta ũwashwa, ĩla wanywa kĩw'ũ na soda, kana watũmĩa syĩndũ mbyũ, ĩla wĩna mathĩna ma throat, nĩtwĩtaa ngai na tonsils. Nĩtwĩtaa thĩna wa pneumonia, kana ve andũ makwatwa nĩ syambo nũndũ wa mbevo, flu, ĩla kwĩ mbua, andũ makwatwa nĩ syambo mũno, pneumonia, twĩtaa bronchitis, na mathĩna ma headache. Kĩthũi ĩngĩ kyetaa kwalĩwa nĩ mũtwe, shivering, kana kwĩw'a mũndũ aiveva na thĩna, kana wheezing, kwĩw'a kĩikusya nthĩnĩ, kana ũkew'a wĩna thĩna wa kyambo. Asante. Na ĩndĩ ve mũndũ ũnatũmĩte ĩkũlyo akakũlya, nĩ kyaũ kĩtumaa mũndũ mũka atemwa nĩ maumo ayumaa? Na ĩndĩ wĩsũngĩa, nona ũsu nĩ thĩna ũtonya kwĩthĩwa ũkonanĩtye na UTI kana infections. Ũtũeleangye ĩũlũ wa mathĩna ala makonetye aka, mathĩna ma kũkoseka kwa mwana, mathĩna ma periods syĩ na woo, irregular, hormonal imbalance, na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Nĩtwĩtaa mathĩna makonetye aka, na asu no amwe katika mathĩna ala methaa mekinyĩĩe mũno ta ma infection. Infection nĩyũkaa na kũmewa, na kana kũka na kũtemwa nĩ maumo, kana kwĩthĩwa wĩna burning sensation, kana discomfort, kana kĩko kĩngĩ na mai, kana kwĩthĩwa na kĩmantĩko sehemu sya kĩmbithĩ. Abdominal pain, kana kwĩw'a vaa ĩtheo wa mũkauti ve woo, kana kĩnana, kana ĩngĩ wĩna thĩna wa kuma nthakame ĩna clot. Ve andũ methĩĩtwe na problem wa infection kĩlungu kĩasa. Na ĩla yekala kĩlungu kĩasa nĩtwĩkaa chronic, tũmĩtaa PID kana pelvic inflammatory disease. Na thĩna wa pelvic nũũkaa ũkambĩĩa kũresult ta mawau ma kuma nthakame ĩtekũngama, kana thĩna ũũ ũikwĩthĩa hormones syaku kwĩthĩa siendee nesa. Ũkethĩa nũkwata matukũ maku, matukũ 10, ĩngĩ makasyoka makathi matukũ 15, 12, 13, matonya kũthi masongete mbee, kana masyokete na ĩtina, na ti ũndũ wa kawaida. Nĩ ũdevelopea hormonal imbalance. Hormones kwĩthĩa ite balance nesa nĩikyangĩaa mũndũ kwambĩĩa kwĩw'a discomfort, kwamũka mũndũ ũsu akĩw'a ta wĩna too, ũkwĩw'a mũndũ ũsu aikala ta ũnoete, kana kwĩthĩa mũndũ mũka coordination yake ti nzeo. Kĩla kĩngĩ nĩ thĩna wa PID, naw'o nũkosaa kũete thĩna ũũ wa kumwa nĩ kĩko kyũnyunga. Naw'o nũkosesya mũndũ ĩla tũmĩtaa feelings, kana ila isia sya kĩmũtoko ũketha kwĩthĩa mũndũ mũka ndenasyo. Kĩla kĩngĩ, mũndũ mũka ũtonya kũkwata thĩna wa fibroid, kana wimbu wa mwana. Ũla wimbu nĩwambĩĩa kũete bleeding heavy, nthakame ũkethĩa nĩ mbingĩ, nĩ prolonged, kana ĩthi matukũ maingĩ, kana ũkesa kwĩthwa kana wimbu ũsu woo wa mwana ũtonya kũsababisya akw'a ĩvu ĩyuma, kana ĩvu yĩlea kũlika, nĩũtonya kũkwata mathĩna ta asu. Infertility nao nĩ ũwau wa lea kũkwata mwana. Mũndũ mũka watwaiwe kana wĩ mũtwaanonĩ ndaakwata mwana ona ũmwe. Thĩna ũsu nĩũthĩnĩkĩaa nesa, ndawa sya fertility na kũmina. Kana we wakwatie mwana mwena ndwakwata wa kelĩ. Na no thĩnĩkĩte wĩkũlya ndonya ũtetheka ata. Thoka Rafiki Herbal Clinic. Nĩna ndawa nzeo vyũ. Na aingĩ nĩmokĩte Kitengela na kaingĩ nĩmatethekete. Kajiado, kũe kũndũ kwĩtawa ngalĩko sya Kambu, ngalĩko sya Mwingi, na all the parts nĩtũitaa nesa. Na kĩla kĩngĩ kĩna thĩna mwingĩ mũno, na andũ nĩmethĩĩtwe naw'o na mowau ma endometriosis, nĩ mowau maumanĩte na mũndũ kwĩtha kana ena miscarriage. Akwĩvu ĩyuma, na ũsu nĩ thĩna wĩthĩĩtwe na kaingĩ, na nĩtũũthĩnĩkĩa nesa ũndũ vaĩlĩte. Na kũlea kũkwata mwana twasya ti kwa mũndũ mũka e weka, onake mũndũũme tonya kwĩtha ena mathĩna na asababisha kwoneka mũndũ mũka ayoneka atĩ we wĩna mathĩna. Na ĩndĩ o twĩ vau, nũseo pia tũkatinĩa vanini mathĩna ala makonetye aũme, nĩ kana aũme mekasye, mũka, mũkaneenea mathĩna ma aka, na ve andũ makwĩthukĩĩsya, atumĩa me vata mũno naku, makwendete mũno. Aũme nĩ vata namo. Nĩmea, mimi ni mzee mwenzenu, na napenda wanaume. Na wanaume ni dhahabu, waliumbwa na Mungu, ikiwa hivyo, wanaenda kaburini na nguvu zao. Twĩasya kana mũndũũme nĩwaĩle kwĩtha e mũndũũme kwake, na mũndũũme ti mali mbingĩ, ti ngalĩ, ti maploti. Mũndũũme nĩ ũla ũtonya kũperform nesa na akanewa ndaĩa kũ mũsyĩnĩ kwake. Kwoou etha wĩna upungufu wa nguvu za kiume ama heshima ya ndoa imepungua, ũka Rafiki Herbal Clinic. Aingĩ methe mayũka maingĩethya ndakĩtalĩ, nyie nĩ na thĩna wa ngalĩ ya ũsukuma. Etha wĩw'ĩte ngalĩ yaku ĩtha yĩ ũsukuma, ĩte ũsukuma ndĩakana, kana ndĩambata kiũ, andũ mambĩta ndakĩtalĩ, nĩna ndawa ya kwambata kiũ. Mengũnĩ ya simũ matanĩte mũno. Nĩw'aa mũyo ĩla monie recurrence nthĩnĩ wa ũiiti ũno, maimanya kana ĩla waya naĩ, nĩkyangĩaa mũndũũme kwĩtha ena weakness ya performance. Asante. Thank you. Aya, ve andũ aingĩ makũlĩtye ĩũlũ wa ndambũka syaku, na nĩ kana tũikethĩe twaneena, twamavundĩsya na tũlĩo matiana vala matonya kũũkwatya. Nĩngwenda tũmanengelelye ndambũka syaku mamanye kutoka kesho tarehe 20 utakuwa wapi? Christmas tunafunga ama tuko kazi na maũndũ ma mũthemba ũsu. Asante. Tarehe 19 ni leo. Ũmũnthĩ twatinda Machakos, vakuvĩ na Rafi Supermarket kana Cooperative Bank. Matukũ 20 ũnĩ tũkethĩa clinic, tũkethĩa Mlolongo, vakuvĩ na 3D Hotel. Mlolongo nĩ vaa vakuvĩ na 3D Hotel. Monday nĩ matukũ 22 tũkethĩa Makĩndũ, kwa Makĩndũ Motors, kũsianĩsya na Mumbuni Driving School. Wa kelĩ, matukũ 23 tũkethĩa clinic Kathonzweni, ũtelinĩ wa Ngomeni, na nĩ vaa kũsianĩsya na Kilome, vakuvĩ na posta ya Kathonzweni, na Mombasa nĩ Mwembe, lelũ wa Kwashib Road, kana vakuvĩ na KCB Mwembe Tayari. Na wa katatũ, matukũ 24, tũkethĩa Matiliku kwa Kĩng'ũtĩ. Matiliku nĩ mataanĩsyonĩ ma Kyambĩo Inn, vaa kũthi kwa Ndovea kana Kyangwasĩ na lelũ wa kũthi Kĩlĩlĩ. Wongo ma bodaboda, ũka vau ũkwate ũiiti mũseo. Na ĩngĩ mũthenyanĩ wa matukũ asu twasya matukũ 25 nĩ mũthenya wa Christmas, waĩle kwĩtha mũthenya wa Emali, na Emali nĩ bus park, na nĩ kĩwanzanĩ ĩtina wa Nekana Booking, lakini maovisi maitũ makethwa mavingĩtwe onthe ma Rafiki Herbal Clinic mũthenya wa Christmas. Matukũ 26 ngethĩa ngĩitia Wote, wĩlika malikiti ya mboka katikati wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel. Na matukũ 27 ngethĩa Kambu, ĩtina wa Kanzi Supermarket. Wa kwambĩlĩlya matukũ 29 ngethĩa Kibwezi, vakuvĩ na kwa Chula sivitalĩ. Matukũ 30 tũkethĩwa Tala. Tala tũkethĩa tũkĩita matukũ 30 nĩ vakuvĩ na Flavors kana katikati wa Toto na Eastmart Supermarket. Matukũ 31 tũkethĩa Matuu. Wednesday, matukũ 31 ngethĩa Matuu kwa Kinato Sacco, vakuvĩ na Kinato Sacco Booking, vaa vakuvĩ na Matuman Supermarket. Ĩtukũ ĩmwe nĩ ya January 2026. Twĩkethĩa wĩa tũkethĩa tũvingũĩte, lakini clinic itaĩle kwĩtha Kitui. Kitui nĩ Mũlimo, ngolovanĩ ya mbee, ovisi namba 54. Kwoou andũ ma Kitui, oseni ndawa mũthenya wa Wednesday, kana mĩthenya ĩla ĩngĩ wĩtha clinic kyu tũvingũĩte kĩla mũthenya. Na matukũ elĩ ngethĩa Masakũ, na ngasyokethya ĩngĩ New Year. Tũke tũkwatĩane na ũiiti. Andũ ala tũandĩke appointment ũmũnthĩ, tũkamona ĩngĩ matukũ elĩ nĩ ma January 2026, tũkethĩa Masakũ, God willing, vakuvĩ na Rafi Supermarket. Asanti sana. Namba sya ndakĩtalĩ Na isu si ũkwona syĩ vau ĩtheo wa kĩoo kyaku. Kama labda umepitwa na pale daktari anakuja, ama unataka kujua, na wowa ndũkalee ũkũna simũ. Kũna simũ na nũtũmĩwa mũndũ akose. 0721 009 000. Namba ĩsu nĩ 0722 100 na 900, kana 0788 422 55, na namba ya mũthya 0710 99 00 88. Nenda twasoma makũlyo ma yes na no elĩ, na ĩndĩ wĩtavĩkwa nini tuchague rafiki. Ve mũndũ ethĩa nakũlĩka nũitaa thĩna wa pressure. Nĩnĩitaa thĩna wa pressure, na nĩtũitaa na ndawa sya mĩtĩ, nĩtũitaa na sukalĩ, nũitaa. Diabetes nĩtũitaa. Thank you. Wĩambata kana wĩthee. Nũthambasya nthakame. Ĩĩ, nĩtwĩthaa na ndawa sya body cleansing, kũthambya nthakame, sya kumya weight kana overweight, ala mena excess fat na allergy, allergy. Allergy, kũkoa, all sorts. Asante. Na ĩndĩ twĩmina, kwa nini tuchague Rafiki Herbal Clinic? Rafiki ni rafiki ya wote, kwa hivyo kuchagua kwanza Rafiki ni kujua kwamba sisi ni rafiki ya kila mmoja wenu. Na tunawapenda sana, na unapata kadi ya shilingi 500. Wapata kadi ũsu ya shilingi 500, wona ndakĩtalĩ mana vate ndĩvi. Wĩthimwa mana vate ndĩvi. Ndĩvi sitũ nĩtwosaa sya nusu nusu, waendeea kũkwata ũiiti. Mathĩna ala makũemeete kĩlungu kĩasa mevoya Rafiki Herbal Clinic, nĩkwĩthĩwa twĩna ndawa sya ũvosya sya mĩtĩ, ndawa nthime, ndawa mbĩkĩĩthye. Kliniki kya Rafiki Herbal Clinic kĩthwe mĩsinginĩ ya Ngai, vala twasya kana ĩvia ĩlũmu ĩtathingithĩka. Asante. Maũndũ nĩ maingĩ ala tũtonya kũneenanĩsya, na mũno mũno tũkonetye ũiiti mũseo wa ndawa sya mĩtĩ. Lakini ũndũ wa masaa, twĩtĩkĩle tũvingĩe vau. Ngai atwĩkĩa yes, tũkomane ĩngĩ Wakatano. Tũendee ona kũtumwany'a na andũ maitũ, kũmavundĩsya vata wa kwĩkala na ũima mũseo. Kĩlungu kĩĩ kĩ mwanya kyaetwe kwaku nũndũ ũseo wa Rafiki Herbal Clinic, na ĩndĩ kyaetwe vaa ĩmwe kwa ĩmwe nthĩnĩ wa Mũtongoi TV. Nĩ nyie Sal Shabeti Wambua, twasya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Rafiki Herbal Clinic twĩkaa kũitaa, nake Ngai aivosya. Na ĩndĩ ngĩkwĩa atĩ, choose Rafiki, choose.